Ukrain Volodımır Baluhnı 5 yıl ve bir aylıq yerleşüv koloniyasına maküm etmege talap ete. Faal patron ve trotil taşlarınıñ qanunsız sürette saqlap tutuvında qabaatlanıla. Em de onı 350 dollar miqdarında para cezasını ödemege talap eteler. İşğal etilgen Qırımnıñ Rusiye nezaretinde çalışqan Aqşeyh rayon mahkemesinde ukrain faaliniñ davası boyunca mahkeme oturışı keçirildi. Qabaatlayıcı taraf Baluhnıñ qabaatı tamamınen isbatlanğanını bildirdi. İmayesi öz nevbetinde mahkeme ketişatı devamında qabaatlav tarafınıñ şaatlarınıñ büyük bir qısmı sorğuğa çekilmegenini qayd ete. Tintüv vaqtında alınğan delillerden ise faydalanmağa mümkün degil. Çünki olar qanun bozuluvları ile toplanılğan edi. Понятен тот факт, что это идет... Noqtaiy nazarım içün siyasiy taqipke oğrağanım añlaşıla, bu qadar. Bir sistemasıdır, qorquzmaq, susturmaq, meslek ya fikir bildirmek içün çare qıdırmamaq. 2014 senesi Qırımda 14 senesi baarde olğan vaqialarnıñ büyük bir cinayet olğanını ve o sebepten er kesniñ ceza körgenini añlağan insanlarğa nisbeten qullanılğan sistema.